Danmark eqqarsaatigalugu. Imaat, Askillu oqaluttuuppaanga oqaatigivaa, danskit ministeriuneraasa eqqarsaatigiinnarlugu Aleqa Hammondi siuttuugallarmat. Aatsaanngooq taama, tassami ukua naligiinngitsigisumik imaat suleqatigiipput tassa, Helle Thorning-Schmidtip artorsartarnerarpaa Aleqa eqqarsaatigalugu. Taava Kim Kielsen taamatut siuttunngussagaluarpat, allaanerusumik pissuseqalernissaa naatsorsuutigivaa Ask Rostrupip. Ask, jeg bliver lige nødt til at komme tilbage til det der med økonomi. Grønlands økonomi. Ja. Den dårlige grønlandske økonomi. Hvad betyder det egentlig for Danmark, at vi har sådan en skidt økonomi med et underskud på 282 millioner kroner? Ja, sådan som jeg forstod Finansdepartementets meddelelse forleden dag, så er det noget, der hedder et underskud på godt 200 millioner ved årets udgang. Ja, ja. Jamen altså, på sigt kan det jo godt blive en udfordring. Altså, man lavede en selvstyreordning, hvor man ligesom fastfrøs bloktilskuddet på de 3,6 milliarder kroner i 2009-økonomi. Og det er klart, at hvis der ikke bliver grebet ind og rettet op, så på et tidspunkt bliver det jo også et problem for Danmark, fordi Danmark kan ikke bare se til, at Grønlands økonomi bliver ringere og ringere, og ikke mindst, hvis det resulterer i, at den grønlandske levestandard falder, at fattigdommen stiger, at ledigheden stiger, at uddannelsesniveauet ikke stiger, at hjemløsheden bliver værre, og det kan Danmark ikke, det kan de danske politikere ikke se til på, fordi man kan ikke have en del af rigsfællesskabet, som ligger... Ikke det? Fordi vi er jo trods alt en amt, ligesom Bornholm og Odense eller Fyn. Ja, men man kan ikke, jeg tror ikke, du kan få danske politikere til at se stiltiende til på, at et område af rigsfællesskabet har en markant lavere levestandard, end man har i resten af rigsfællesskabet. Det tror jeg vil være decideret udansk, vil jeg mene. Så vil der opstå en politisk diskussion i Danmark med Grønland om, hvad gør man så? Hvad gør vi så sammen? Det er jeg ret sikker på, og jeg lurer mig, om der ikke allerede er overvejelser i toppen af regeringen eller i toppen af centraladministrationen på Slotsholmen i København om, altså, hvis der ikke sker noget, hvis der ikke bliver rettet op, hvad gør man så, når man nu har ligesom lavet en selvstyrelov, hvori det er beskrevet meget konkret, at det her, det er sådan, det er, sådan er det for tid og evighed, indtil man beslutter sig for noget andet. For så kan det godt være, at man skal ind og kigge på det. Og det er jo svært, altså, er det noget, vi skal tilbyde? Er det noget, eller ikke vi skal tilbyde, er det noget, Danmark skal tilbyde? Er det noget, Grønland skal bede om? Eller hvad skal der ske? Og derfor tror jeg også, det er meget magtpåliggende for de danske politikere, for den danske regering, uanset partifarve, at det nye landsstyre, der kommer nu, at de rent faktisk tager fat om de økonomiske problemer og får rettet op. Ja, det siger Ask Rostrup her til KNR i aften. Jeg vil sige tusind tak, Ask. Ja, selv tak, det har været en ære. Fordi du får tid til at være sammen med os her i aften, og der kommer jo noget mere, og der kommer partilederrunden. Eller, ja, jeg går ingen steder, jeg skal tage partilederrunden. Så jeg siger tusind tak, og massakkut tassa imaat Siumukkunnut uteqqilaassaagut, imaat Nuno Isbosethsen Siumukkunniippoq. Nuno, arlaannik pisoqarpa massakkut? Tassa oqaatigisinnaavara maani angalaarninni tusaaneqarsinnaavoq. Nuuk kisitsisaasulit takkutinnginnerit pissutigalugit Siumukkut suli oqaluppugut naligiinngaatiarpasilippugut IA-kkullu. Oqallinneq taanna annertoqaaq, massakkut nikerfaqatigivara Monika Dorph. Taamatut Nuuk kisitsisaasulit takkutinngitsut suli oqarsinnaavugut, ajunngilasi. Tassa, ja, suli qiimmaqaagut aamma isumalluaqaagut. Sooruna taamatut illit isumannik taama qinerneqarluartigisasi? Tassa ilimagivara sineriammi taava Kujataani ingammik mittarfeqarneq immaqa pivaa taava suliffissaaleqineq assigiinngitsut. Kisitsisit takkuttareerpata Nuumminngaanniit qanoq immaqa eqqissiallassuusi? Tassa soorunami aamma taakku pissanganartuaannarput Nuummi kisitsisit aamma taakku aalajangiisuungaatsiartarami. Illit taamatut illoqarfinnut aamma allanut qineqqusaariaqattaarput suut naapittarpigit? Tassa inuit naapittarpakka qiimasut neriuuteqaqataasut. Aamma nuanneqaaq naapillugit. suut neriuutigigaat? Tassa taakku suliffissaaleqineq akiornissaa, taavalu taakku, qanoq oqassuunga. Assigiinngitsut akiornissaat. Monika Dorph, illit nammineq Qaqortuminngaanneerputit, Qaqortumi Siumut qinerneqangaatsiarpoq. Sooruna? Tassa Qaqortormi aamma Siumuoqqakkamik. Taava aamma ilimagivara taanna soorunami mittarfik. Mittarfik aamma apeqqutaaqataasorujussuuvoq. Qaqortormi mittarfittaarusuttorujussuupput qangali. Illit massakkut qinerneqarnit qanoq isikkoqarpa? Tassa suli malinnaarpianngitsoorama uanga massakkut. Ajorpasinngilaq. Siumumi Inatsisartuni ilaasortanngunngitsuusagaluaravit, Siumuujunnaassavit? Naa, merluinnaq. Siumuuginnassuunga aamma ingerlaannassavakka suliniutikka. Unnuk manna, tassa massa ataasinngoreerpoq. Unnuk manna timersortarfimmiinneq qanoq ingerlava? Tassa nuanneqaaq, qimaqaaq aamma sussakkut qiimatitsilluartarnermi. Monika Dorph, tassa massakkut kisitsisit tassunga pereersutit, qujanaq apersorsinnaagakkit. Qujanaq ilissilu, nuannisarisi. Aap, tassa imaat, massakkut tullinnguuttut Dorthea Johansen Naleqqakkunniippoq, taannalu uterfigeqqilaartigu. Dorthea, susoqarpa massakkut? Tassa massakkut Partii Naleqqakkunniinngilanga, massakkut Atassutikkunniippunga. Iseratta malugivarput nuannisalersimasut, pikialaalersimasut taavalu feestatilaalersimasut. Taava maani massakkut nikorfaqatigaara Atassutikkut siulittaasuat Knud Kristiansen. Knud Kristiansen, massakkununnga qanoq inissisimasusi? Tassa maannamut pitsannganartorujussuarminitsimavugut, siullermik periarfissaq atupallakkusuppara sineriammi tamanut, qujavunga Atassumik taasisinut, taavalu aamma minnerunngitsumik qineqqusaaqatitsinnut, tamatta qujanarujussuaq uummammi pisumik, tapersersuisut tamaqqinnaasa qutsavigaakka uummammi pisumik, taanna tulluusimaarnarpoq. Atassummi suli aalajaallutik tapersersuigatta aamma qinersisartut nutaat inuusuttorpassuit taakku qujaffigeqqaarpakka periarfissaq maniluatsillugu. Tassa nuannisarpugut, pitsangavugut, taanna isertitsissanngilarput, qitittarluta, erinarsortarluta nuannisarpugut, kisianni malinnaaqqinnaarpugut, maannamut killiffik, mandaat suli marluk noqippasippagut, kisianni pitsangasorujussuuvugut, neriuppunga aamma inissimaffik taanna noqitsinnaassallutigit. Sunaana pissangatigisi? Tassa soorunami Nuuk maanna amigaataavoq, kisimiugunarpoq. Taamaammallu aamma Nuuk annertoorujussuuvoq, taamaammallu aamma qanoq ikigineqarsinnaanera pitsangatigivarput. Ilimanarpa Inatsisartuni ilaasortaatitaqalersinnaanersi? Taanna qularnanngilaq, apeqqutaaginnarpoq qassit, neriuppunga minnerpaamik marluk noqitsinnaassallutigit, taava iloorisimaassaaq isumaga. Kina taava suleqatigerusuppiuk? Partiini allani. Tassa nalunarimaanngilaq, oqarnikuuvugut tamaasa suleqatigisinnaavugut, qulequttat aalajangersimasut taakku apuuppagut ippassaanik partiit siuttuini oqallinnitsinni, taakkua soorunami aallaavigiumaarpagut. Kisianni tamaasa suleqatigisinnaallugu oqarnikuuvugut, taavalu aamma suleqatiginnillaqqissuuvugut Atassummi. Taamaammat aamma taakkua qulequttat taanikuusagut, tassa taakkuupput qineqqusaarnermut pingaartinnikuusagut, aamma isumaqatiginninniarnermut soorunami aallaavigisassagut peqataassagutta. Maannakkut takusatit qanoq igaagit? Iluarisimaarpigit imaluunniit pakatsivit? Tassa piffiit ilaanni siuarialaarpugut, piffiit ilaanni kingoorialaarpugut, taanna maluginiarpara. Taavalu aamma kisitsisit ilai soqutiginartumik ilai nikitsimapput nuannersumik, taava aamma ilai annikinnerulaartumik, taamaammat tassa siamasittorujussuuvoq taanna maluginiagara. Iluarisimaarpigit imaluunniit pakatsivit? Maannamut naammagisimaarpara. Tassa uanga siulittaasuunera sivikitsooranngooq, taamaammat aamma ataatsimeersuaqqammerpugut, nammineq periarfissakitsooranngornikuuvunga, ima, periarfissakitsooranngornikuuvunga, qanoq siulittaasuuniarnerlunga takutitsinnaanissaanut, taamaammat taakku tamaasa eqqarsaatigigaanni ilaasortaatitut marluk noqitsinnaagitsigit naammagisimaartorujussuussuara. Oqarputit partiit tamarmik suleqatigisinnaallugu, taamaakkaluartoq arlaannik qaninnerusumik taasaqarsinnaavit? Tassa isumaqarpunga uani oqaatigisinnaanagu, tassa imaappoq tamaasa ammaffigivagut, uagut qulequttat taakkua qineqqusaarutiginikuusagut, tassa taakku aallaavigissavagut, soorunami naaperiaanitsinni allanut taakku oqallinnermut tikinneqarsinnaasut peqataassagutta. Demokraatininngaanniit siuariarnerususi takusinnaavarput. Taanna qanoq igaajuk? Tassa soorunami suli naammassiinngillat, taanna eqqaamavarput, taamaammat pissangavagut, kisianni nerilluarpugut maani inissimanerput minnerpaamik noqissinnaallutigit. Kisianni tassa nuannaarutiginerpaasara aana, Atassummi taasisartut aalajaatsorujussuusimavusi, qujanaq, Atassut illersoqqissimavarsi, naak maannamut killiffitsinni naliliinerit illuatungilersorsimagaatigit naliliisartut, allat oqalussimagaluartut, kisianni Atassummi tapersersuisut taama isumaqarsimanngillat, taamaammat killiffipput una maanna naammagisimaarpara maannamut, kisianni suli pissangavagut. Atassutip siulittaasua Knud Kristiansen, qujanaq. Qujanaq. Tamakkuupput maanngaanniit saqqummiussinnaasagut, qujavugut. Aamma uagut Dorthea Johansen qutsavigaarput, tassa arnaq, tassa ataaseq qaangerlugu taanna marluk qaangilaarpaa. Ila soorlu imaat ilimanarsilissagaluartut. Sulilu tassa kisitsisit tamakkerlutik saqqummeraatik. Imaat ilimanarsilissapput. Tassa. Taavalu aamma pissanganarneq tassa aamma erniinnannguaq immaqa nalunaaqutaq ataatsip akunnerata missaani saqqummerumaartoq. Pissanganaq. Ilimanaassassoq. Pissanganitsinni maani pulaartoqarpugut massakkut Stine iseqqippoq. Tassa naalakkersuisunngortinniartoqartillugu pinngitsoorneqarsinnaanngilaq isumaqatigiinniarsinnaaneq. Naalakkersuisunngortitsiniarluni isumaqatigiinniarluni qanoq pisarpa? Tassa nalunaqanngitsutut parti qinerneqarnerpaaq. Tassani siulittaasuusoq isumaqatigiissiniartussatut toqqarneqartarpoq. Taassumalu imaat suleqatigiinnissut taasinnaasut sanarferiarlugit partiit ataasiakkaarlugit qaaqqusarpai. Taava oqaloqatigiissagalu arlaatigut tunngavissamik qanoq ililluni pilersitsisoqarsinnaanersoq. Taava tassani eqqartorneqartarput politikkit pingaarnerit sorliit isumaqatigiissutigisinnaavagut aammalu partiip taakkua mikinerusut qaaqquneqartut sorliit taakku sunniuteqarfigisinnaavaat. Tassa taamanna. Tassa imaappoq, amerlanerusut partiit anginerpaaq isumaqatigiinniartartuuvoq. Tassa taamatut aallaqqaatit partiimi anginerpaaq tassa taanna isumaqatigiinniartitsisussatut inissinneqartarpoq aammalu arlaat taakkua iluatsitsigaangamik tassa taanna Naalakkersuisut siulittaasussaatut inissittarpoq. Kisianni aamma imaat eqqaamasakka naapertorlugit soorlu partiit anginerpaaq isumaqatigiissitsisinnaanngikkuni allamut tunniussinnaavaa partiimut allamut. Taanna qaqugukkut pisarpa? Tassa taamatut pisoqartarpoq amerlanerussuteqartuni pilersitsisinnaanngikkuni taamannak tullersortimut tunniuttariaqartarpaat taannalu qaqutigoortumik aamma pisarpoq. Taanna pinikuua nunatsinni? Eqqaamanngilara taanna pinikuunersoq, ukiuni kingullerni taanna pinikuunngitsutut. Kisianni naluara suli sinnerusukkut taanna eqqaamasaqarfiginngilara. Una takuarput soorlu Sara Olsvigip Kimimut, Kim Kielsenimut tunniussinera isumaqatiginniutiginiarsinnaasaminik. Tassani isumaqatiginniutiginiakkat qanoq pineqartarpa tassa allariarlugu imaluunniit tassa praktiskimik immaqa qallunaataagaanni qanorpiaq pisoqartarpa? Tassa immaqa siulittaasumiit siulittaasumut partiimiit partiimut assigiinneq ajorpoq qanoq ililluni immaqa oqaloqatigiinnerat aallartissutitut imaat saqqummiunneqartarpoq aamma ilaatigut allariikkanik partiip programmiminngaanniit aasanik taakkua imaat tunniussisoqartarput tassa. Tamatigut assigiinngitsutut takorloorneqarsinnaavoq. Ja, vi tager lige det på dansk, Steen Lund. Hvem er det, der skal forhandle, når der skal dannes en regering? Jamen, det normale kutyme er jo, at den største parti efter valget, det er dem, der indkalder til de andre partier om et muligt regeringsdannelse. Og det er sådan, at formanden præsenterer nogle programmer i forhold til de andre partier og ser, om der er noget grobund for et eventuelt koalitionsdannelse. Og det kan foregå forskelligt. Nogle gør det mundtligt, måske, nogle gør det i form af præsentation af nogle punkter, som de gerne vil have. Og det betyder så, at det mindre partier, de også får lov til at komme med deres hjertesag ind i en koalitionsdannelse. Steen Lund, uani tassa qineqqusaarnerup ingerlanerani suleqatigiinnissaq, suleqatigiinnissaq arlaleriarluni partiini tamaginni oqaatigineqartarnikuuvoq. Taamaattoqarnissaa illit ilimagisinnaaviuk tassa siammasissumik suleqatigiittoqariasaarsinnaanera? Tassa taakku oqaatsininngaanniit timitaliinissaq taanna ilaatigut ajornakusoortorujussuusinnaasarpoq. Uani aamma qineqqusaarnermi partiit anginerit taakkua arlaatigut apoqaffeqariataartarnerat taanna takusaqattaarparput. Taamaattumik taakkua imminut pisussaatittariaqarput suleqatiginiarunik annertuumik. Uani aamma takusinnaagatsigu sinerissami imaattoq Siumukkut qinersisusut qanoq amerlanerutigisut IA aamma naleqqiullugu. Taava Nuuk qanoq ittumik arlaatigut nikisitsissagaluarpat. Taamaattumik taakkua qinersisut assigiinngitsut sinerissami qanoq oqariartuutaat aamma tassani tusaaniarneqartariaqarput annertuumik. Qanormi una soorlu imaattoq oqariarta partiit anginerit marluk nikingassutaat annikitsuaraakasiuvoq taavalu ilisimasassitut soorlu oqarutta Inuit Ataqatigiit Partii Nalerarlu immaqa politikkii tassunga imaattoq tulluunnerup taakku immaqa isumaqatigiinniarunik pitsaanerussuuvoq naak ikinnerussuteqalaaraluarlutik taamaattoqarsinnaava? Taamaattoqarsinnaavoq soorunalimi ukua partiit annerpaanngitsut arlaatigut isumaqatigiiffeqarsinnaavut taamaattumik tassani oqarsinnaapput uagut suleqatiginiarpugut taamaalilluta amerlanerussuteq pilersinneqarsinnaavoq partiit angineq taanna saneqqutiinnarlugu. Ilaatigut assigiinngitsunik aamma taanna pisoqartarpoq nalunngilarput. Immaqa Steen Lund kisianni tassa naalakkersuisoqartarpoq Inatsisartoqartarluni. Kisianni aamma illuatungiliuttoqartarpoq. Illuatungiliuttunut qanoq inissisimasartut? Tassa illuatungiliuttut soorunalimi uani naalakkersuisuutitaqartunut illuatungiliuttussaapput, eqqumatitsisussaapput, aammalu suleqataanermi imminut pisussaaffeqartittussaapput Inatsisartuni sulinermi. Tassa taanna pingaaruteqarpoq imatut akerliiginnarnani kisianni aamma inuppassuit tunaartarisatik aamma ukua naalakkersuisutitaqartut tunaartarisaat taakkua ataqqillugu suleqatiginninniarnermi takutitsisussaapput. Tassa taava sakkorisinnaasarpaa ilaatigut takusarparput tatiginnikkunnaarnermut taasitsisartut. Suut eqqumatitsiniarnermikkut sakkorisinnaasarpaat? Tassa imminut anguniakkatik arlaatigut eqquuteqanngitsutut immaqaluunniit sanioqqutaaneqartutut misigisimagunik taamatut akerliunermik takutitsinnaapput aammalu uani taanna tatiginninngissusermi takutitseriartarneq assigiinngitsut pisarput uani pissutsit aalajangersimasut aallaavigalugit. Tassa naalakkersuineq imaannaanngitsoq tassami imaannaanngitsuusarpasippoq aamma paasiniagaassorujussuusarpasippoq. Illit qanoq ilimagisaqarpit uani? Tassa maannakkut oqaatigiuminaatsorujussuuvoq kisianni maannakkuugallartillugu Siumukkut taasisoqarluarnera taanna imatut qanoq avaqqutiginerissaanngillat, Inuit Ataqatigiit sinerissami taamanna ikinnerutigisumik taasisoqarnera aamma taanna maluginiartariaqarparput. Aamma pingaartumik Partii Naleqqap taakkua annertuumik taasisoqarnerat arlaatigut ilimagineqaraartutut aalajangiisussatut inissipput. Aamma taakkua, taakkununnga Partii Naleqqamik akisussaaffimmik annertuumik tunisivoq. Tassa uani soorlu Daniel Thorleifsen aatsaaginnannguaq oqaatigivaa tupaallaatigisopilussuullugu taamannak qinersinerup qanoq qinersinermut suna peqqutaasimanersoq puigorneqarsimasinnaasoq uani tupaallaatiginngaatsiarlugu illimmi qanoq tassani qisuariaatisaqarpit? Tassami uani Daniel aamma oqaatigivaa siulittaasut nikipput neriunneq nutaarpilerpoq aammalu uani Sara Olsvig takuarput assigiinngitsutigut kukkuluttornera takusaripput, aammalu oqaatsinik immaqa takisuunik paasinarpallaanngitsunik taanna nassuiaasarnera taakkununnga tatiginninnermik milliartuutaasimavoq qineqqusaarnerup ingerlanerani. Akerlianilli Kimmi oqallerissuuvoq, erseqqissunik oqariartuuteqartarpoq. Aammalu siumut ingerlanissamut tikkuussisarnera taanna uppernartumik qinersisartunut sunniuteqartarpoq. Steen Lund, qujanaq, qujagallarpugut maannamut. Tassa imaat Inuit Ataqatigiit nuutsinnata imaat oqaatigisinnaavarput Nuummi kisitsisit saqqummiunneqanngikkaluartut suli Siumullu Inuit Ataqatigiillu naligiittussarujussuartut massakkut inissisimarpasipput. Tamannalu pissanganartupilussuuvoq. Suu. Pipaluk Høegh, Inuit Ataqatigiinni massakkut susoqarpa, kisitsisit ukua aatsaqqinnaaq eqqarsaatigut, oqaatsigut eqqarsaatigalugit. Naamik, eqqissisimasorujussuarmut ingerlapput, ingertoqarpoq massakkorpiaq. Inuit imaat eqqissisimasorujussuupput, imaat nuannaaruloruloortoqanngilaq. Taava Inuit Ataqatigiinni tapersersuisoq Margrethe Geeraup massakkut apersulaalerpara. Illit unnuq qanoq igaajuk? Unnuq nuannersumik misigisaqarfigaara. Inuit Ataqatigiit kinguariarsimarpasinerat qanoq isumaqarfigiviuk? Ajorinngilara aamma kisitsisit inernissaat taakkua pissanganartuugamik. Taakkua tassami takutitsissapput qanoq inerneqassanersoq. Pakatsissutiginngiliuk? Imatut pakatsivallaanngilanga kisianni tassa nalunngilara aamma sulineq ingerlaannarumaartoq. Unnuup sinnera qanoq atussaviuk? Kisitsisit inerneri tungaanut malinnaarujussuuvunga maani peqataarujussuuvunga. Qiimmasut inuit maani ilagerujussuupput. Qujanaq apersorsinnaagakkit, maanngaanniit qujavugut. Aap, aamma uagut Pipa Høegh qutsavigaarput, tassa imaat nalunaaqutaq imaalivoq marloqeqqaliivippoq, imaat Siumukkunnut massakkut nuussaagut, Nuunu Espertsen susoqarpa? Manna nipitoorujussuuvoq massakkut. Tassa nittartakkakkut valg.gl-ikkut ungasinngitsumik saqqummiunneqarpoq Nuummi kisitsisit. Tassani erserpoq tassa Sermersuumi kisitsisit tassa Siumut tassani ajugaatinneqarpoq. Taamaalillunilu maani timersortarfik qaangajatutulluunniit ippoq nuannaarluta Mette Rasmussen Larsen Siumut Nuummi siulittaasuugut kisitsisit taakku takullugu qanoq ippa? Ila nuannertorujussuuvoq, nuannaaqaagut takusinnaallunga aamma inuiaqatigiit taama annertutigisumik tapersersoraatigut suli. Tamanna pillugassut qujarujussuarpugut maani aamma Siumut Nuumminngaanniit tunuliaqutsiilluarassi nuannaaqaagut. Tassa oqaatigisinnaavarput Kim Kielsen suli takkutinngimmat. Siumut Kalaallit Nunaanni Partii annersanngooqqippoq. Tamanna qanoq misigisimanarpa? Tassami paasisinnaavara aamma taamatut inissisimanerput, tassa unaami oqariartuutigiuarparput sineriammut tamakkiisumik ineriartortitsinissarput oqariartuuterput apuussimagipput uani inernerit takutippaat. Qanoq misigisimanarpa kisitsisit tassa Nuumminngaanneersut tassa Sermersuumi tiassi. Nuumminngaanneersut Sermersuumiit, Nuumminngaanneersut tiassi. Ila pilluarnaqaaq, nuanneqaaq, aamma soorunami tuppallernarpoq, aamma suli taamatut inissisimanissarput inuiaqatigiit aalajangermassuk. Takuara tassa Nuumminngaanniit kisitsisit saqqummermata eqitaaqatsisi. Arlaannik qullililaarpit? Tassa killitsinnanngitsuunngilaq, taamatut oqarsinnaavunga suu. Tassa maanngaanniit Nuup timersortarfianinngaanniit KNR Studianut uteqqissuugut. Aap, aamma uagut Nuunu qutsavigaarput, tassalu massakkut ilisimatuunut uteqqilaassaagut. Tassa inernerugallartoq massakkut. Tassa Nuuk kisiat amigaatigiinnalerparput, imaat kisitsisit saqqummernissaat Nuunu aatsaannguaq oqarpalukkaluarpoq Siumunngooq tassa Nuummi aamma ajugaavoq qanoq pinerpoq. Aajuna 80 procentit kisereerneqarneranni inernerugallartut assut qanipput Siumukkut Inuit Ataqatigiillu? Tassa qanittuararsuupput, 99 procent massakkut 99 procent kisereersimavaat. Tassa imaappoq naligiipput uani 1 procentiinnarmik nikingallutik, Siumut 34 procentinnat tassa 9 procentimik kinguariarluni. Naleqqap taakku qularnanngitsumik tigusimassavai 9 procentimik Siumup kinguariaataa. Taavalu aamma Naleraq ilimanarpoq aamma IA-kkuninngaanniit tigoraalaarsimasoq imatut isikkoqartillugu 1,6 procentimik IA kinguariarmat. Uani aamma takuneqarsinnaavoq Demokraatit 11,8 procentinnattut taavalu Naleqqaminngaanniit amerlanermut pissarsisimapput tassani. Tassami tamarmik 11 procentiupput, 11,8, 11,6 taakkua naligiittorujussuupput. Tassa taavalu aajuku saniani saqqummerput imaat isertussat Siumukkut sinnerlugit Inatsisartunut isertussat aqqaniliupput, Inuit Ataqatigiit aamma aqqanilinnik pissarsillutik. Tassa imaappoq Naleraq aalajangiisuussaaq tassani. Soorlu Inuit Ataqatigiillu Demokraatillu amerlanerussuteqarsinnaanngillat kisimiillutik taavalu Siumut Atassullu aamma amerlanerussuteqarsinnaanatik imaappoq Naleqqap aalajangissavaa sumut. Daniel Thorleifsen, nu har vi jo så landsresultatet her. Alle stemmerne er optalt, og tallene ser sådan ud. Hvad er det, der er sket her, især i Nuuk? Det er, at IA har fået mange, mange stemmer her i Nuuk. Og fordi her kan vi se, at den har rykket sig, at de står meget lige, IA og Siumut, men IA fører trods sin tilbagegang på 9 procent, men som de har overladt til Naleraq. Naleraq har muligvis taget noget fra IA også, Siumut og IA, og derfor har de placeret sig i midten. Siumut og Atassut kan ikke mønstre et flertal. Det kan IA og Demokraterne heller ikke. Så det kommer til at være Naleraq, der afgør. Nu bliver jeg lige nødt til at afbryde dig her, fordi vi skal ned til Siumuts festlighederne. Tassa. Siumuminngaanniit pinngitsooratik nuannaartupilussuussapput, Nuno. Tassa, ja, tassa massakkut takusinnaasatsitullu tappattorujussuupput, apersorniakkakka aamma tamarmik tappapput, tassa kisitsisit Nuumminngaanneersut saqqummiunneqareermatalu misigissutsit annertuut pigineqartut takusinnaagamik. Tassa massakkut apersugassarsiaraluarami tamarmik nuannaangaaramik tappapput, eqqutaarput, pilluarpasittorujussuupput. Tassa imaappoq, massakkut taava ingerlaannaq Inuit Ataqatigiinnut saassummut Pipaluk, tamarmik kisinneqarsimalerput takananimi susoqarpa? Tassa massakkut nikallungarpasirrattupilussuupput. Qanoq isumaqarfigivisiuk inerniliussaq? Qanoq? Inerniliussaq qanoq isumaqarfigiviuk? Ajunngitsorujussuuvoq ima neriulluartorujussuuvunga ima inerneri pissanganartorujussuit massakkut takkukkiartorput. Neriuppunga kissaatigisaq pissallugu. Ilissimi qanoq isumaqarfigivisiuk inerniliussaq? Pissanganarpoq kisianni aamma, Tassa, aap. Nå, kipisoorpugut Siumukkunninngaanniit. Aap. Aap. Tassa ukua Inuit Ataqatigiit Siumukkullu qanittuararsuupput. Imaappa Kim Kielsenip Naalakkersuisut siulittaasunngoriaannarpasippoq? Tassa taamatut isikkoqarpoq Siumukkut amerlanerussuteqaramik taakku siulliullutik isumaqatiginninniassapput. Oqaatigereernittut Ima Naleraq. Soorunami siulliullugu saaffigissuat. Qanoq akilerluarneqartiginissaa apeqqutaavoq taakku suleqatigiissinnaanerat. Naja, Hans Enoksenip imaat tassami ilanngunneqassappat, ilaatinneqassappat, qanoq pingaaruteqartigisumik imaat qinnuteqarsinnaava Hans Enoksen, qanoq qaffasitsigisoq angusinnaava Hans Enoksen? Akikinaarnaviarunanngilaq soorlu aalisarnermut naalakkersuisoqarfik ilimannaannaru taanna eqqartortuarpaat aamma allanik qinnuteqarsinnaanera ilimanarluinnarpoq. Hans Enoksenip nunaqarfimmiut aamma imaat ukkataarisupilussuugai. Tamassumunga aamma soorlu nunamut pissutsinut immaqa sunneeqataasinnaava? Ilimanarluinnarpoq. Ukua amerlanerussuteqartitsissagunik akilerluartariaqarpaat Siumukkormiut Hans Enoksen. Taamaattumik eqqaamasariaqarparput Hans Enoksen niuertuummat. Tassa aajuku massakkut tassa saqqummersut imaat kisitsisit kikkut qinigaanerpaanersut takusinnaavagut. Tassa uani Sara Olsvig qinigaanerpaarpasippoq. Ila, 31. Hans Enoksen tullersorteraa. Aasallu Kim Kielsen. Kim Kielsen. Hans Enoksenilu 2425 pissarsisimavoq. Taanna pingajuattut oqaatigisariaqassooq ukua kisitsisit tulleriinnginnamik kisianni tassa takusinnaasugut naatortorlugit Hans Enoksen 2425 taaneqarsimavoq. Kingullermik taasai 500, 600-lluni angunngilai, ilaa? Hans Enoksenip. Aap. Aap. Kingullermik qinersisoqarmat. Uani immaqa aamma soqutiginarsinnaasut unnermut takullattaagarput Nivi Olsenip aana Andreas Uldummi qaangangaatsiarsimarpasikka. Una soqutiginarpoq aamma oqaatigissallugu Siumukkut Naleraq suleqatigissagunik amerlanerussuteqanngillat kisianni Atassutikkut marluk taakkua ilannguppata aatsaat 16-inngussapput. Aajukua tassa agguataarsinnaanerannut siunnersuutaasinnaasut ilaat. Ja. Tamanna qanoq oqaatigisariaqarpa? Tassa aakkua Siumukkut Atassutikkut marluk taavalu Partii Naleraq pingasunik peqaruni suleqataassaguni, suleqataaniassaguni tassa aalajangiisussooq. Ukua IA Demokraatillu 15-iinnaapput taava uku 16-iupput. Kisianni aamma soorunami taanna periarfissaq una kisimiinngilaq. Aamma Siumullu IA-lu naalakkersuisuutitaqariaannaapput, naluarput Kim Kielsen tassani aalajangiisuussooq siulliulluni saaffiginnittussaammat partiinut suleqatigerusutaminut, imaassinnaavoq IA-kkunnukartoq, imaassinnaavoq Atassutikkullu Naleqqakkullu aamma nassaarigaa. Taamaammat ammagallarpoq una. Naja uani tassa imanna isikkoqassappat ataatsimik amerlanerussuteqalaarnikkut tassa Siumut, Atassut, Partii Nalerarlu suleqatigissappata ataatsimik amerlanerussuteqeqqalaarpoq. Taannalu aamma qinigaaffik kingulleq amerlanerussuteqeqqalaarneq arlaatigut aporaannermik pilersitsisarnikuuvoq. Takoqqilinnguatsiarparput. Agguaqatigiissitsinni taamaattoq takoqqilerunarparput periarfissat taakkua atorneqassappata. Naatsuaqqami tassa massakkut paasivut naapertorlugit Kimmigooq oqalugialerpoq Siumukkut nuannisarfianni. Taamaattumik Siumukkut nuannisarfianut atagu tusarnaalaariartigu immaqa naalakkersuisut siulittaasussaat Saata oqalugiarneq. Aap, tassa aataaginnarpaarik Kimmi iserpoq. Unnuk manna maaneeriarluni angerlamut eqqissisimaariarami massakkut tassani sianeq iserpoq. Eqqissilaaritsi, Kimmi oqaaseqalaarnerussaaq. Nunatta aallaqqaataaniit pisut kusanaattut atoreeraluarigut. Massakkut upper Taassuma angutip nukittuup qanoq sunniuteqarsinnaanera nunatsinnut. Taannalu akisussaaffiit Kimmip tiguaa! Siumut ajugaavoq, Siumut parti anginerpaavoq. Tamarmik oqariartuutigigaluarpat Siumut ajorsassaaq. Qinersisartigut aalajaapput. Siumut sumut ingerlanersoq tikkuussissaavoq. Partiit allat peqatiserusugut, Siumut ingerlassuugut, inuiaqatigiit ataatsip Siumut ingerlassuugut tamatta. Kinguaariit tulliit eqqarsaatigalugit ingerlassuugut. Uagutsinninngaanniit oqinnerusumik atugaqassapput, angajoqqaatsinninngaanniit oqinnerusumik atugaqassapput. Nunartik tummagartik pillugu! Aamma aajuna John Olsenikkut taallersimapput aasiit Siumut. Ajugaatippaatigut, aajuku peqatigivaatigut. Appisimaassapput. John Sandgren. John Sandgren. Nuannisarluinnartut. Siumukkut tassa tupinnanngitsumik nuannisartupilussuupput. Partiit siuttuisa tikinnginnerani massakkut oqaloqatigilaassuunga ilisimatoorsuugut. Tassa ukua Siumukkut naalakkersuisunngortitsissagaluarpat, naalakkersuisunngortitsissapput, sumut aallalerpunga massakkut? Tassa neriorsuutigiuarpaat taanna annertunerpaamik aalisagartassat amerlanerit. Taavalu aamma nunami aalisagartassat suliarineqarnissaat nunatsinni. Taamaalilluni aningaasat annertunerusut pissarsiarineqarsinnaanissaat tassa taanna Kim Kielsen oqaatigiuarpaa. Tassa naalakkersuisunngussagunut suliassaa annerpaarissuaat tassa aalisagartut amerlanissaat. Taanna. Tassa uani aamma qineqqusaarnermi ilaatigut eqqartorneqartupilussuuvoq uranimik naaggaarluinnarnerup taasissutigineqarsinnaanera Inuit Ataqatigiinni taanna. Tassa soorlu attatiinnarniartussanngortoq Naja Paulsen. Apeqqutaavoq partiit isumaqatiginninniarfigisassaasa akueriumassaneraat. Isumaqatiginninniarnermut tunngaviussagunarsivoq. Kisianni Kim Kielsenip aalajangiusimalluinnarpaa aalajangiisimanerup atuutiinnarnissaa taamaattumik suleqatissarsiussaaq isumaqataasinnaasunut tassannga. Tassanilu aamma apeqqutaavoq Partii Naleraq qanoq tassunga isumaqarnersoq taasitsinissamik taanna angertuuvoq taavalu aamma uranimut tunngatillugu aamma apeqqusersuilluni. Taamaappoq suleqatigiinniarnissaminut apeqqutaassooq sumut killissinnaanersoq taanna isumaqatigiinniarneq uranimut tunngasoq imaluunniit inunnik taasitsinissamut tunngasoq. Taanna soorunami Siumut kisimiilluni aalajangersinnaanngilaq massakkut Partii Naleraq peqatigiissaguniuk tamakku apeqqutit aaqqeqqaartariaqarpaat. Kim Kielsenip aatsaannguaq nammineerluni oqaatigivaa ajorsartussatut naatsorsuunneqaraluarpugut kisianni taamaattoqanngilaq. Ukua pereersimasut eqqarsaatigalugit inuiaqatigiit aningaasaqataanni atornerluinerit eqqarsaatigalugit sooruna Siumut appariagaanngitsoq? Appariaatsiarpoq. Tassami imaat allaat ajorsartutut oqaatigineqarsinnaanngitsoq. Tassami tamaat isigissagaa 9 procentimik ikileriarpoq. Kisianni ajugaasutut annertunermik oqaatigineqarsinnaavoq Partii Naleraq. Taassuma aalajangertussanngorpaa qanoq tassami naalakkersuisunngortitassat kikkuussanersut imaappoq Partii Naleraq uani ajugaasuuvoq. Kort på dansk. Nu ser vi jo så her, tallene viser, at Siumut har vundet. Når Kim Kielsen nu skal besidde naalakkersuisut-posten her, hvor er vi så på vej hen? Jamen, ud fra valgkampen og de temaer, som har været meget fremherskende for Siumut, det er, at der skal kvoten på fiskeri, de skal forhøjes væsentligt, og forædlingen på land med henblik på fiskeriforædling, og den skal udbygges. Og det er så det, de må gå i gang med. Betyder det også, at vi kommer til at undgå folkeafstemningen om nultolerancen af hensyn til uran, Naja? Det kan sagtens være, fordi det er hans klare budskab, at han vil fastholde ingen afstemning. Og han vil nok meget sandsynligt kræve af sine kommende samarbejdspartnere, at afstemningen ikke finder sted. Tassa massakkut taava ingerlaqqinngitsunni Inuit Ataqatigiit nuannaaffiannut Pipaluk Høegh piareersimavoq. Takanimita qanoq tiguaa ukua kisitsisit? Toq, nipilersortoqarunnaarpoq, inuit amerlasoorpassuit tassa ingerlapput. Kisianni tamanna pitinnagu Sara Olsvig oqalugiaqqaarpoq. Inuit nikallungarpasittorujussuullutik ilaat imaattoq maani angalapput. Tassa pisupput. Inuit ikileruloorput. Kisianni tassa Sara Olsvig KNR-iliartussaavoq, taava massakkut Aqqaluaq B. Egede IA-p siulittaasuata tullia maani maaneeqatigaara. Qanoq isumaqarfigiviuk massakkut qinersinermi inerniliussaq? Isumaqarpunga massakkut qinersinerup inernerat takiteqqikkaa inuiaqatigiit avissimapput. Aamma inuiaqatigiinni isumaqatigiinnginnerup qanoq agguarsimanera maannakkut qinersinerup takutippaa. Taamaammat qineqqusaarnermut uani oqariartuutigisarput tassaavoq avissimaffigut taakkua aqqutigineqarnerat nalilersoqqittariaqarparput aammalu ataatsimoorfigisinnaasagut aqqutigalugit nunap ajornartorsiutai aningaasarsiorneq inuit atugai aammalu isumaginninnikkut maannakkut suliassarulersimasagut. Tamaasa ataatsikkut isigalugit aaqqissuusseqqinnissap pisariaqarnera qinersinerup takutippaa. Taamaammat. Ikinnerussuteqalaarpusi, tamanna qanoq isumaqarfigiviuk? Tassami naalakkersuinikkut aamma nunap oqartussaaqataanermut toqqammaveqarluni ingerlataasup taamatut hundredelikaavinnarnik nikingalluni naalakkersuinikkut assigiinngilaartumik inissitseqarnera. Soorunami imaannaanngitsorujorujussuuvoq. Taamaattorli aamma Inuit Ataqatigiit tungaaninngaanniit oqaatigerusuppara naalakkersuinikkut siuttunngortut aamma Siumukkut partiillu allat angusarissaartut aammalu immaqa ukiuni tulliuttuni naammagisimaanngilaaraluarlugu kisianni Inatsisartuni suleqataasinnaasut, suleqataasinnaajunnaartullu tamaasa aamma qamanngavik qutsavigerusuppakka Siumut aamma pilluaqqullugu. Taamaattorli uani inuiaqatigiinnut oqariartuuteqarneq suleqatigiitteqartariaqarneranik massakkut uppernarsissavarput taanna ilumut pimoorussamik ingerlanneqarsimanersoq. Maanngaanniit qujavugut. Ilissi. Tassa uani assigiinngitsorujussuit takuagut soorunarsimassupilussuupput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Immaqa eqqarsaataat allaanerusimassagunaraluartut. Imaluunniit naatsorsuutigisimasat. Tassa naatsorsuutigisimassuaq soorunami tamarmik partiit taamaattartut amerlanerussuteqarnissaq siunertarisarpaat. Taanna nikingalaarneq 1 procentimik eqqartorpaa suli nunatsinni avissaarsimasut inuiaqatigiit aamma massakkut una qinersinerup inernera takugaanni taamaappoq suli. Siornatigut avissaarsimaneq taanna nikinngilaq. Suli tassaniippoq. Amerlanerussuteqaqqassagunarpoq, ataatsimik amerlanerussuteqassapput. Taannalu mianernartorujussuulluni. Kisianni apeqqutaalluinnarpoq ukua Naleqqakkut suli Siumumi suleqataasinnaassagunarpoq tassa taanna amerlanerussutissaat ataaseq. Naja Paulsen, Aqqaluaq B. Egede sagde her under interviewet, at befolkningen er delt i to grupper. Er du enig med ham? Det viser resultatet jo. Det er skarpt. Der er kun 1 procent imellem de to opdelinger. Og hvordan skal IA gøre for at de måske kan overtage styringen her i Grønland, trods at tallene viser, at de tabte over for Siumut, trods Siumut tabte en hel masse stemmer her i dag i forhold til sidste gang? Det er jo partiet Naleraq, som har den afgørende stemme her. Så det kommer an på, om partiet Naleraq vil forhandle med enten IA eller Siumut. Det får vi se. Det får vi se, og i de kommende dage. Vi glæder os til at se det, og også når vi skal snakke med partiformændene her senere i nat. Så, men nu skal vi ned til parti Atassumut. Atassut. Tassa Dorthea, okay, ja. Suleqaterput takananiippoq. Dorthea, takanassuisi. Taakku takusinnaavasi nuannassavataarput. Aamma Knud Kristiansenip nulianiugunarpoq aamma Skypeqatigersuataarpaa. Knud Kristiansen, oqaluutilaarlatsigit. Kissaat neriuutigisat eqquuppoq. Qassinik-una isertitaqartusi? Aap, tassa paasivarput marlunnik isertitaqarpugut. Tassa taanna uanga angerusutaa, taanna angusinnaagutsigit naammagisimaatsoorput, piffissaqannikuuvugut, taamaammat nuannaarpunga. Aamma Tunu maani sinniisoqartorulermat Malakuku ilaasortanngeqatigivaa, taanna tulluusimaarutigaara, kisianni qujanaq tamanut aamma qinersisitsinnut, Atassumik taasisumut, tapersersuisunut, tamatta qujanarujussuasi. Pingaaruteqarsimavoq una qinersineq, kisiannili uatsinnut pingaarnerpaasimavoq, patajaatsumik inissisimanissarput, suleqqinnissatsinnut tassa marlunneqippagut taanna tassuma pingaarnerpaavoq. Kingoorianngilagut naak ilaanni kingoorialaartartut sumiiffiit ilaanni siuarialaartarta kisiannili pingaarnerpaaq maannamut noqipparput taanna nuannaarutigaarput, suleqqinnissatsinnut tunngavissaqarluarpugut taamaammat aamma ukiut sisamat tulliuttuni aamma Malakuku peqatigalugit tassuma suleqqitsigigut nuna ataasiisoq qineqqusaarutiginikuuarput taamaammat aamma maanna Upernavimminngaanniit Tunumut tamaasa suliffigitsoorput Qaanaaminngaanniit Tunumut taamaammat iserliinerusunik marluulluta iserpugut taamaammat aamma Atassut politikkiani taanna pingaaruteqarpoq nunaqarfiit iserliinerusut aamma ilaatinneqarnissaat taamaammat naammagisimaarparput maanna angusarput. Inatsisartunut suliartorussi suliassaq siulleq suua? Tassa soorunami pingaarnerpaapput ukua Atassutip qineqqusaarutiginngisimasai nuna ataasiisoq aallaavigalugu kalaallit nunaat tamaat isigalugu ataatsimik ataatsitut isigalugu sulinissaq taanna pingaarnerpaatsoq. Atassutip siulittaasua Knud Kristiansen marlunnik Inatsisartunut isertitaqartoq qujaffigaarput. Aamma Dorthea Johansenimut qujavugut. Tassa massakkut Atassutip ilaasortaassanik marluk tigummiinnarai noqikkai. Inuttaata oqarniartugut. Kisianni Partii Inuit takusinnaasatsitut ilaasortaatitaaruppoq. Tassa taakkua ilaasortaatitaaruttutut isikkoqarput aamma taamaakkunarpoq aamma qinersineq imaluunniit taakkua misissuinerit aamma takutippaa aamma tassa ilaasortaatitaaruttussaasut. Naja Paulsen, vi kan jo se, at Parti Inuit er ud af Inatsisartut, ud af ikke så meget grønlandsk politik, det bliver jo sikkert. Men hvad betyder det for Parti Inuit, at det ikke er her, er mere i Inatsisartut? Deres indflydelse bliver meget lille i den politiske debat. De er jo ude nu, så vi har set med Kattusseqatigiit forrige valg, at når de ikke er en del af Inatsisartut længere, så betyder det også døden for partiet. Hvad skal de ændre, hvis de skal komme ind i Inatsisartut til næste valg om 4 år? De skal nok stramme op på deres målsætninger. Det er jo det, mange har savnet. Hvad er deres egentlige program, ud over sprog og identitetsspørgsmål? Tassa Demokraatimik qanoq inissisimava, tassa sisamanik ilaasortaatitaqaleqqipput. Marlunninngaanniit sisamanut ilaasortaatitaqalerput. Tassa taakkualu takusaaffigilaassuugut qanormita ippat marloriaatinngorsimallutik. Siiva? Tassa soorlu. Siiva tusaasinnaavisigut? Siiva immaqa tusaagunaraluarpaatigut immaqa. Maani Demokraatini unnuk manna nuannersuinnaqqissaartumik pisoqarpoq. Aap, tusaasinnaavassi. Tassa tusaaqqarsinnaavassi, ja. Demokraatini nuannannersuaqarpoq tupinnanngitsumik, tassa oqaatigineqareersutut marloriaatinngorput Inatsisartuni ilaasortanik. Anda Uldum, marloriaatinngorpusi Inatsisartuni ilaasortaatitat, qanoq misigisimavit? Qiasunngunaannartumik tulluusimaarpunga, aamma qineqqusaartissimasagut tulluusimaarutigakkit qannartaa tassami. Nuannaarama nassuiagassaanngilarluunniit. Ajugaasutut oqaatigineqarsinnaannguatsiarpusi tassami partiitoqqani siuariarnerpaajuvoq, susoqaramiuk? Unneqqarittariaqarpunga oqarlunga ajugaasimaartutut misigissupilussunga, partii siuariarujussuarpoq. Marloriaatinngorpoq. Qineqqusaartitakka tassami. Silatusaartumik qineqqusaarsimapput aamma unneqqarissumik. Taakku uanga Taakkununnga nersualaarinninnera puukkusuppara assorujussuaq taakkoqanngitsuuppat taamarujussuaq siuariarsimassanngikkaluarpoq tamarmik. Taakku kisimik isertuunngitsut kisianni tamarmik tamarmik. Inatsisartuni ilaasortanngortut marluk tassalu Nivi Olsen aamma Randi Vestergaard Evaldsen, siullermik Nivi pilluarit, qanoq misigisimavit? Qujanarujussuaq, nuannaarpunga assut aamma tulluusimaarlunga assorujorujussuaq nuannaarpunga. Soorunami arlaatigut piareersimasimassaat naatsorsuuteqalaarlusi ilaasortanngorsinnaanissannut. Soorunalimi taanna anguniagara anguara, isumaqarpunga anguniagarput tamattaalluta angugipput. Soorunalimi nuannaarutigaara. Eqqarsarnikuuvugut pingasunut qaffanniarsaralluta tassa anguniagarput. Kisianni sisamanut qaffassinnaagutsigu sinnattuussooq. Taava massakkut upperiuminaattorujuuvoq angusarput. Kisianni aamma oqaatigerusuppara angusaqarnitsinnut taamatut pisuunerpaarpaajuvoq Anda formanditut. Saqqummileratta oqarfigivaatigut uanga aalajangersornianngilara qanoq oqassanersusi. Uummammiusi tunniussassasi tamaasa tunniussigit. Taamaalilluta akisussaaffimmi tigusivugut, tunniukkusutagut tunniuppagut taamatullu angusaqarluta. Anda tassani nasaarfigisariaqarpara. Inatsisartuni ilaasortanngorlaaq Nivi Olsen taamatut oqarpoq. Inatsisartuni aamma ilaasortanngorlaaq Randi Vestergaard Evaldsen, siullermik pilluarit. Qujanarujussuaq. Qanoq misigisimavit? Qanoq misigisimavit? Nuanneq, pikkunaq, pissanganartorsiortorujussuuvugut kisianni ilimagereerparput siuariingaatsiassalluta kisianni ilimagisimanngilarput taamarsuaq. Kisianni nuannaartorujussuuvugut, pilluartorujussuuvugut, nuanneq. Inatsisartuni ilaasortanngortussaavutit. Inuuninni tamanna qanoq attannguuteqartiginissaa qanoq takorloorsinnaaviuk? Qanoq? Qanoq inuuninni attannguuteqartigisinnaanissaa takorloorsinnaaviuk? Ippassaq unnukkuinnarama takorloorpara qanoq attannguuteqartigisussaanersoq, misigisimavunga allannguuteqartorujussuusussaasoq, aamma inuiatsinnut allannguuteqartorujussuusussaavoq. Demokraatininngaanniit qineqqusaarutigut piviusunngortissinnaanngorpagut. Annertoorujussuarmik Kalaallit Nunatsinnut piviusunngortissinnaanngorpugut. Pilluarit. Qujanarujussuaq. Siulittaasuat Anda uterfiit qilaarutsigu. Naalakkersuisunngortitsinermut oqimaaloqutaariaannaavusi. Suna maannakkut taava tullinnguutissava ilissinnut? Tassami suli partiit siuttuisa sinneri oqaloqatiginngilakka, taanna tullinnguuttariarsuuvoq oqaloqatigiilluta qanoq eqqarsaatersortoqarnersoq. Soorunami uagut aamma eqqarsaatersuuteqarpugut, qineqqusaarnermut taakku saqqummiuttaqattaarnikuuvugut, taamaammat suli nalunarpoq. Kisianni tassami soorunami oqaloqatiginninneri takutikkumaarpaa qanoq pisoqassanersoq. Kingumut pilluarit. Qujanarujussuaq. Demokraatini ilaasortanngortut sisamaat Inatsisartuni takornartaanngilaq, tassalu Tunuminngaanneersoq maaniippoq, tassalu qanormaa Hansen maani, Justus Hansen maaniikkami nuannaarneq immaqa maani angalaarujoorpoq. Unnummut taamatut saqqummiuteqqaarmat takusinnaavarput killitsisimagaarluni Justus Hansen maani peqataasoq, maannakkut sumut toqoqqalaarsimanerpoq imaluunniit nuannaarnermut arlaannik nuannaariartunnguatsiarpoq. Kisianni oqaatigisinnaavara Demokraatit maani unnummut nalliuttorsiornerat pikkunarpoq najuuffigalugu nuannaarneq aammalu pissanganeq aammalu qularnanngitsumik ilunnguneq. Qularnanngitsumik ilunngusorpassuusimassapput. Suu. Ima Inatsisartuni ilaasortanngorlaat tassa nunarput aqunniartussaavaat. Taakkulu takulaanngualaartussaavugut uani. Kikkorpiaammi taavaakua iluamik takunngivikkatsigit tassa nutaartaqaalup Tassa taamatut isikkoqarpoq. Imaat, massakkut tassa saqqummerliivipput. Taava taakkua saqqummeriarpata kikkut nutaartaanersut, kikkut pisoqaanersut eqqartulaassavagut. Taamaalilluta isiginnaartitsisut takorlooruminarnerulissammata. Tassa taakkuusimassappummi, ilaa. Taamatut isikkoqarpa? Suu, tassa aajukua inuit 31, politikerit 31, allattorsimaffii, ilaat ilisarnarput, ilaalli nutaajupput, Inatsisartunut ilaasortat.